A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc, jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem caux norm deic-bung fih hnangv nyei oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic gorx-youz dorh nziex mbuo dongh guangc jienv ziangh hoc oc, caux mbuo jiu tong yiem naaiv yaac muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo jorm hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac yaac jorm hnyouv nyei muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie Jiem En aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo leiz-baaix hmz buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv mbuo oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen nzunc baav mbuo zuqc buangh nyei jauv se zuqc seix hnyouv nyei sic fai ni baamh gen ga'naanh nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv sic se bun mbuo mv dungx tuix bouc yaac daaux nzuonx bun mbuo maaih hnyouv kaux bangc Tin-Hungh oc. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen se yiem dangh baav hnangv, dongh yietc liuz yiem kuh yiem nyei dorngx se yiem gu'nguaaic tin-dorngh mbuo zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv, liuz bun mbuo za'gengh maaih hnyouv qaqv yiem baamh gen mbuo buangh nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv yaac caux meih mbuo dongh yiem, yaac hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz maaih Tin-Hungh caux jienv dongh yiem. Maiv gunv ih hnoi mbuo buangh nyei se hnangv haaix, mv baac mbuo maaih lamh hnamv gorngv maaih hnoi mbuo yietc liuz duqv caux Tin-Hungh yiem, dongh kuh yiem jiex nyei dorngx yietc liuz maiv buangh zuqc nzauh kouv naanc fai ga'naanh nyei jauv, naaic se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv mbuo zuov jienv taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih maaih hnyouv qaqv. Hnangv nor haih bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv nanv wuonv sienx fim taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi? Hnangv haaix nor haih bun mbuo nyei sienx fim wuonv? Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv zuov taux Ziouv Yesu aengx daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi leiz-baaix hmz mbuo aengx borqv jienv Gong-Zoh Sou oc. Yiem Gong-Zoh Sou se benx Tin-Hungh nyei douc waac fienx, douc waac mienh fiev daaih nyei Ging-Sou fai Tin-Hungh longc nyei gong-zoh mbuo zoux nyei gong yiem naaiv, bun mbuo orn duqv mbuo nyei hnyouv oc. Ih hnoi taux Gong-Zoh 20 zaang da'cietv mingh taux 12 yiemc. Yiem naaiv mbuo oix maaih qangx mangc taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz nor maaih ziex norm dorngx dongh oix bun mbuo maaih qangx hnamv oc. Yiem naaiv mbuo oix se gorngv mbuo maaih Ging-Sou lomh mbuo koi daaih caux jienv doqc oc. Yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang da'cietv mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou gorngv, Wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh. Ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix zuqc cuotv jauv ziouc gorngv waac ndaauv nyei taux ndaamv muonz. Yie mbuo gapv zunv wuov nzangc biauv buov jienv dang camv nyei. Maaih laanh mienh lunx mienh mbuox heuc Yu^ti^gatc zueiz jienv fong muonh muangx Baulo gorngv waac lauh haic. Ziouc m'njormh da'hngatv, Baulo gorngv jienv waac mingh. Yu^ti^gatc ziang naaic m'njormh ndo nyei, yiem buo nzangc biauv ndortv njiec taux ndau. Mienh mingh hlorpv jiez daaih buatc daic mi'aqv. Baulo njiec mingh mbaapv njiec qam jienv wuov dauh dorn yaac gorngv, Maiv dungx gamh nziex. Ninh corc maaih maengc nyei. Baulo aengx faaux gu'nguaaic mingh maeqv njuov daaih, maeqv bun nqoi nyanc, aengx gorngv waac lauh nyei taux lungh njang ziouc mingh mi'aqv. Zuangx mienh dorh wuov dauh maaih maengc ziangh jienv nyei dorn nzuonx biauv, haiz hnyouv fong nzengc aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh bun naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei sienx fim, maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Ei naaiv yiemc Ging-Sou haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien kuv fienx, bun mbuo mengh baeqc, bun yie mbuo sienx fim henv faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou nor, yie oix ih hnoi oix bun mbuo dorh mbuo maaih qangx hnamv taux yietc norm hoc-dauh gorngv maeqv njuov nyei gorn-ndoqv oc. Liuz naaiv dieh hnoi mbuo aengx manc-manc gorngv taux naaiv norm dorngx, maaih i ziex norm hoc-dauh dongh oix gorngv yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc ziangh hoc mbuo maiv haih gorngv nzengc nyungc-nyungc nor, cingx daaih oix bun mbuo gorngv taux yietc norm hoc-dauh gorngv maeqv njuov nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux naaiv ninh mbuo gapv zunv maeqv njuov nyei ziangh hoc, naaiv se benx bou tong dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hiuv duqv naaiv norm dorngx longc jienv weic taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz ih hnoi mbuo gorngv nyei se mbuo mangc gaax, maeqv njuov nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix. Gorngv taux maeqv njuov, yiem naaiv Ging-Sou gorngv wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maeqv njuov nyei ziangh hoc, ninh nyei gorn-ndoqv se yiem haaix daaih? Se gorngv mbuo zimh mangc fai zaah yiem Ging-Sou nor, maeqv njuov naaic nyei eix leiz se gorngv taux nyanc singx hnaangx. Mbuo oix nzuonx gorn mangc taux maeqv njuov nyei gorn-ndoqv se yiem haaix daaih. Maeqv njuov nyei gorn-ndoqv mv zeiz yiem baamh mienh hnamv cuotv oix zoux liuz mbenc zoux, mv baac yiem gorn mbuo buatc gorngv maeqv njuov se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo jangx zuqc dongh I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou loz-ngaengc waac, mbuo koi yiem Cuotv I^yipv 12 zaang nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh zuqc Faalo gunv jienv hoic ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc zoux nouh yiem wuov 400 hnyangx fai 430 hnyangx nyei ziangh hoc. Ninh mbuo maiv duqv bungx nqoi, zuqc hoic kouv ga'naanh, zuqc ziex nyungc gunv jienv, kouv haic zoux nouh nyei jauv. Maiv maaih baengh orn. Fu'jueiv hlo faaux daaih yaac zuqc zoux nouh. Domh mienh zoux nouh, fu'jueiv cuotv seix daaih yaac zuqc zoux jienv nouh. Doic jiex doic yietc liuz maiv haih duqv bungx nqoi, yietc liuz maengc zoux nouh. Fun-faqv cuotv seix daaih yaac zuqc zoux nouh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh 400 hnyangx nyei ziangh hoc yiem I^yipv Deic-Bung zanc-zanc zuqc zoux jienv nouh, maiv haih duqv bungx nqoi. Weic naaiv se benx gorn-ndoqv, liuz bun yietc norm fangx zeiv bun mbuo jangx taux, hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc jienv mingh. Weic haaix diuc maeqv njuov nyei gorn-ndoqv cingx daaih longc jienv bun taux I^saa^laa^en Mienh? Liuz maiv daan weic I^saa^laa^en Mienh hnangv, yaac weic mbuo ih jaax hnoi sienx Ziouv Yesu nyei mienh gorngv taux maeqv njuov nyei jauv. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh zuqc zoux nouh fai zoux jienv nouh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, taux ndaangc Tin-Hungh bun ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh liepc naaiv norm maeqv njuov nyei eix leiz, fai yiem loz-ngaengc waac mbuo gorngv taux Ziouv nyei siev maengc zipv, yiem Cuotv I^yipv 12 zaang. Liuz nor se gorngv mbuo mangc Ging-Sou gorngv, oix zuqc jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Ninh gorn-ndoqv se yiem naaiv, oix zuqc jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv weic zuqc dongh wuov hnoi yie dorh meih mbuo guanh guanh nyei yiem I^yipv Deic-Bung cuotv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jiex naaiv norm zipv, benx meih mbuo yietc doic jiex yietc doic nyei leiz-nyeic. Zih hlaax 14 wuov hnoi lungh maanz-hmuangx oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov. Naaiv deix siec hnoi maiv dungx bun haaix dauh nyei biauv maaih bingv. Haaix dauh nyanc da'faanh an bingv nyei ga'naaiv, maiv gunv ganh fingx mienh fai mbuonx fingx mienh, wuov dauh oix zuqc yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx pai guangc mingh. Maiv dungx nyanc haaix nyungc an bingv nyei ga'naaiv. Maiv gunv yiem haaix oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov. Weic haaix diuc? Naaiv benx yietc norm gorn-ndoqv bun taux I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc wuov hnoi dongh Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en cuotv yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo oix zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov weic bun zoux nyungc zeiv biux mengh. Naaiv norm dorngx se biux mengh taux Njoux Ziouv dongh benx Me^si^yaa oix daaih njoux I^saa^laa^en Mienh, fai dongh biux mengh taux wuov ndaangc hingv Njoux Ziouv oix cuotv seix. Weic naaiv ninh mbuo zuqc maeqv njuov weic bun cing ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc wuov. Ninh mbuo oix zuqc nyanc njuov dongh maiv maaih bingv. biux mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv nyei ziangh hoc. Mbuo jangx zuqc gorngv, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo mbenc naaic norm zipv weic jangx taux ninh mbuo zuqc daix saeng-kuv dongh maiv maaih dorngx daanh. Liuz maiv gunv benx ba'gi yungh fai ni, dongh longc nziaamv nzaatv jienv gaengh zouc, weic bun Tin-Hungh nyei ndo wuov fin-mienh dongh oix daix ndo wuov I^yipv nyei dorn-la'gauv, dongh naaic muonz benx dongh njoux maengc nyei muonz, siex cuotv nyei muonz. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh haaix dauh ei jienv naaic zoux, Tin-Hungh za'gengh liouh ninh mbuo nyei maengc liuz, Tin-Hungh za'gengh hnangv nor tengx dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung guanh yietc guanh nyei cuotv daaih, yiem zuqc zoux nouh, zuqc hoic, zuqc Faalo hoic nyei deic-bung cuotv daaih mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh mbenc nyei dorngx. Naaiv benx norm fangx zeiv, naaiv benx norm gorn-ndoqv bun taux mbuo. Liuz benx norm fangx zeiv longc jienv haic weic I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv taux ziangh hoc hnyangx-hnyangx ninh mbuo oix zuqc mbenc naaiv norm zipv, weic bun ninh mbuo jangx zuqc gorngv, loz-hnoi Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo nyei baeqc fingx yiem I^yipv cuotv daaih, benx norm fangx zeiv bun ninh mbuo nyei baeqc fingx maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ninh mbuo zuqc nyanc maiv an bingv nyei njuov, benx cing-nzengc nyei, benx dongh njoux maengc nyei zipv, bun I^saa^laa^en Mienh jangx zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux yiem wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo zoux nyei mienh ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac, biux mengh gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo. Zuov taux naaiv norm fangx zeiv yaac biux mengh taux Njoux Ziouv Tin-Hungh, dongh benx ziangh maengc weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac fih hnangv oix zuqc hnangv naaiv zoux, maeqv njuov gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, fai ninh mbuo nyanc singx hnaangx dongh Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx se dongh naaiv, weic Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx nuqv taux Ziouv Yesu ganh nyei maengc. Loz-hnoi nyanc maiv an bingv nyei njuov weic bun I^saa^laa^en Mienh jangx taux Njoux Ziouv oix cuotv seix, Yesu oix daaih njoux lungh ndiev mienh. Liuz bun ninh mbuo jangx taux wuov norm ziangh hoc, loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh nyanc nyei ziangh hoc se ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei maengc yiem E^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyanc gapv zunv maeqv njuov nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc ninh mbuo jangx taux Yesu dongh benx Njoux Ziouv cuotv seix daaih oix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo. Weic naaiv haaix dauh dongh mangc Ziouv Yesu maaih lamh hnamv yiem maeqv njuov nyei ziangh hoc nyei gorn-ndoqv gorngv Yesu daic weic ninh mbuo, ninh mbuo mangc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax fai mangc Yesu nyei maengc, bangc sienx fim mangc yaac sienx gorngv Yesu se dongh Njoux Ziouv. Ninh mbuo gapv zunv maeqv njuov nyei ziangh hoc jangx taux naaiv norm eix leiz. Weic naaiv dongh naaiv norm eix leiz nyei gorn-ndoqv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv ninh mbuo nyei wuov jaax hnoi Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo cingx daaih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, mangc dingc Yesu cingx daaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev fih hnangv nyei. Yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo oix zuqc mangc nzuonx mingh nqa'haav jiex daaih nyei jauv fai jiex daaih nyei sic dongh Yesu yiem 2000 hnyangx wuov mbuo mangc nzuonx mingh taux Yesu dongh siev maengc cuotv seix daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic siev maengc bun nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem ninh buoz-ndiev. Mbuo mangc mingh nzuonx nqa'haav fai mangc taux Ziouv Yesu jiex daaih, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, liuz bun mbuo maaih lamh hnamv bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv yiem Baulo mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo leiz-baaix hnoi, haaix zanc ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih qangx gapv zunv maeqv njuov. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix zanc dongh sienx Ziouv nyei mienh, jiu-baang doic sienx Ziouv nyei mienh maaih qangx gapv zunv, wuov norm ziangh hoc mbuo horpc zuqc maaih qangx maeqv njuov. Yiem Ging-Sou mbuo buatc ninh mbuo nyei nyungc zeiv se dongh leiz-baaix hnoi ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc ninh mbuo maeqv njuov. Weic naaiv mbuo horpc zuqc maaih maeqv njuov norm-norm leiz-baaix, dongh mbuo maaih qangx gapv zunv nyei ziangh hoc, fai dongh mbuo sienx Ziouv nyei jiu-baang mienh muoz zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih qangx gapv zunv maeqv njuov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo funx gorngv longx jienv jiex nyei ziangh hoc se dongh mbuo maaih qangx hnamv taux Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Naaiv norm ziangh hoc se maaih jaax-zinh haic bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei gorn-ndoqv se dongh naaic. se dongh mbuo maaih qangx maeqv njuov nyei ziangh hoc biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en. Oix bun mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 yiemc jiez gorn gorngv taux naaic deix maeqv njuov nyei jauv. Weic haaix diuc mbuo buatc taux naaic longc jienv? Weic haaix diuc mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc mbuo maeqv njuov? Naaiv se maaih eix leiz. Hnangv Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 jiez gorn gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv njuov daaih laengz zingh Tin-Hungh liuz ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ninh duqv gorngv maeqv njuov nyei jauv mv zeiz benx ninh dingc daaih nyei leiz. Mv baac Ziouv Yesu ganh hatc weic sienx Yesu nyei mienh gorngv, maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo oix zuqc zoux, maiv zuqc guangc yaac oix zuqc maiv dungx dingh, naaic se nyanc singx hnaangx fai maeqv njuov nyei jauv. Maeqv nyei ziangh hoc zoux weic haaix nyungc? Weic jangx yie. Nyanc weic jangx yie. Yesu gorngv nyanc liuz hnaangx, Yesu yaac fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Weic naaiv cingx daaih maaih jaax-zinh haic, se Yesu nyei nziaamv siev fai liouc cuotv nzaaux mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hopv weic jangx Ziouv Yesu. Naaiv se Ziouv Yesu hatc nyei waac. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, bun cing Yesu daic mi'aqv, weic mbuo nyei zuiz daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo cingx daaih funx gorngv maeqv njuov nyei gorn-ndoqv se maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Ninh nyei gorn-ndoqv se yiem Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv yiem tin deic douh. Loz-hnoi Tin-Hungh liepc nyei se maiv an bingv nyei njuov fai Yesu Tin-Hungh siev maengc zipv weic I^saa^laa^en nyei ziangh hoc wuov. Naaiv norm fangx zeiv yaac nuqv jienv biux mengh gorngv taux Njoux Ziouv Yesu. Taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc yiem siang-ngaengc waac, sienx Yesu nyei mienh wuov norm ziangh hoc mangc Ziouv Yesu kaux sienx fim mangc buatc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo nyei zuiz. Yesu liouc cuotv nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo zuiz. Maaih lamh hnamv taux maeqv njuov weic jangx taux Ziouv Yesu. Ih jaax hnoi mbuo fih hnangv nyei, dongh mbuo maeqv njuov nyei gorn-ndoqv fai mbuo nyanc singx hnaangx nyei eix leiz se dongh wuov norm eix leiz, dongh Baulo yaac njaaux. Baulo maiv gunv ninh mingh taux haaix norm jiu-baang, ninh gapv zunv caux sienx Yesu nyei mienh. Mv zeiz ninh liepc daaih nyei singx hnaangx, mv baac Tin-Hungh paaiv daaih, Yesu ganh liepc daaih yiem Yesu nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo nyanc se weic jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv haaix nor jangx taux? Weic jangx taux ninh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, bun cing ninh za'gengh daic weic mbuo nyei zuiz, fai bun cing Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv norm eix leiz yaac fih hnangv nyei, bun cing mbuo se yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh dorh mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv biaux bieqc daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv I^saa^laa^en Mienh dongh Tin-Hungh tengx ninh mbuo yiem I^yipv nyei buoz-ndiev yietc guanh yietc guanh nyei biaux cuotv I^yipv bieqc taux Kaa^naa^an. I^yipv beiv taux baamh gen fai beiv taux Saadaan nyei buoz-ndiev fai loz-maengc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo maeqv njuov bun cing gorngv mbuo nyei loz-maengc daic yiem Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei loz-maengc yietc zungv zoux nyei zuiz oix zuqc daic mingh. Liuz sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz siang-jienv nyei siang-ziangh maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, dongh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev biaux cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev biaux cuotv daaih, benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh hnamv nyei Giduc Mienh. Weic naaiv Baulo mbuo taux haaix, ninh mbuo gapv zunv Ging-Sou wuov norm leiz-baaix hnoi, leiz-baaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo gapv zunv mouz deic se jangx taux Ziouv Yesu siev maengc weic ninh mbuo nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, mv dungx la'kuqv taux Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Haaix nyungc maaih jaax-zinh bun taux meih caux yie, se dongh mbuo maaih qangx hnamv taux Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Dongh mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh korv-lienh, dorh mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev bieqc daaih taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv se maeqv njuov nyei gorn-ndoqv. Naaiv se maaih lamh hnamv bun taux mbuo Iu-Mienh. Jangx taux mbuo Iu-Mienh ziex dorh zuqc Saadaan gunv jienv, hnangv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc zoux nouh nyei ziangh hoc, Domh mienh zoux nouh, fu'jueiv cuotv daaih yaac zuqc zoux nouh, biaux maiv ndutv taux daic. Cuotv liuz ninh mbuo kaux bangc Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei wuov norm ziangh hoc, mbuo yaac fih hnangv. Mbuo Iu-Mienh cuotv seix daaih zuqc mienv Saadaan gunv jienv. Domh mienh sipv mienv, zuqc mienv hoic, zuqc mienv gunv. Fu'jueiv hlo faaux daaih maaih fu'jueiv fun-faqv, yaac zuqc mienv gunv jienv, zuqc mienv hoic jienv, biaux maiv ndutv taux daic. Cingx daaih cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu hnangv. Cuotv liuz mbuo oix zuqc koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Cuotv liuz mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu, fai cuotv liuz mbuo hnamv taux maeqv njuov fai nyanc singx hnaangx, bun cing mbuo jangx taux Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, bun cing mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, nduqc norm za'eix, nduqc diuh jauv, nduqc nyungc za'eix, dongh bun mbuo haih biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, haih bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei buoz-ndiev. Hnangv I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv Faalo nyei buoz, biaux ndutv I^yipv Deic-Bung gunv ninh mbuo nyei jauv, se ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Maiv gunv haaix dauh mienh yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei, haih biaux ndutv Saadaan, biaux ndutv mienv nyei hungh fai zuiz nyei qaqv, se oix zuqc maeqv njuov. Bun cing gorngv oix zuqc nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, oix zuqc maaih maengc caux Yesu ziangh jienv. Naaiv se maeqv njuov nyei gorn-ndoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Haaix zanc mbuo gapv zunv, tov bun mbuo jangx taux Yesu se benx mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv. Yesu siev maengc weic njoux mbuo. Haaix zanc mbuo maeqv njuov, bun cing mbuo nyiemc, mbuo laengz Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu se benx dongh tengx mbuo njoux mbuo. Liuz mbuo yaac oix zuqc zanc-zanc maeqv njuov. Haaix zanc mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix, laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yiem Zingh Maix jiu-baang, yie mbuo funx gorngv maeqv njuov se longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Liuz mbuo buatc taux norm-norm leiz-baaix sienx Yesu nyei mienh yiem gong-zoh ninh mbuo maaih qangx gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo gapv zunv maeqv njuov, gapv zunv muangx doz maeqv njuov zoux leiz-baaix ceng Ziouv yaac fongc horc. Weic naaiv yiem Zingh Maix jiu-baang, yie mbuo yaac funx gorngv maeqv njuov fai nyanc singx hnaangx longc jienv haic bun taux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv jiu-baang nyei mienh muoz. Cingx daaih norm-norm leiz-baaix yie mbuo maaih qangx maeqv njuov, maaih qangx hnamv taux Tin-Hungh nyei en, hnamv taux ih hnoi fai jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbuo weic Tin-Hungh nyei en, liuz bun mbuo maiv la'kuqv, zanc-zanc jangx jienv gorngv maeqv njuov se bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, weic bun mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv mouz laanh mienh haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz hnoi jiex hnoi. Liuz bangc Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih maengc. Liuz hingh jiex qaqv, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan se bangc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv. Weic naaiv cingx daaih norm-norm leiz-baaix mbuo maaih qangx hnamv taux, bun mouz laanh mienh duqv maaih qangx hnamv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang oc. Maiv gunv mbuo maeqv njuov yietc norm leiz-baaix maeqv nzunc, i norm leiz-baaix yietc hlaax maeqv nzunc, camv zoqc maiv longc jienv. Mv baac longc jienv se gorngv mbuo hiuv duqv ninh eix leiz, mbuo funx gorngv maeqv njuov se maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Mbuo funx gorngv nyanc singx hnaangx maaih jaax-zinh bun mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo duqv maaih qangx hnamv zaah mangc mbuo nyei ziangh maengc, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux weic jangx taux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh manc-manc oix bun mbuo bieqc hnyouv, liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz horpc zuqc hnangv haaix nor nyanc singx hnaangx. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Yaac sienx gorngv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, maiv gunv mbuo maeqv njuov haaix norm ziangh hoc, bun mbuo jangx taux maeqv njuov nyei gorn-ndoqv. Baulo mbuo maeqv njuov yiem leiz-baaix hnoi, gapv zunv maeqv njuov nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac maiv la'kuqv ninh nyei gorn-ndoqv weic Yiutai Mienh Tin-Hungh njoux ninh mbuo, weic ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, yaac hnangv naaiv zoux taux Yesu aengx daaih. Fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc hnangv naaiv zoux jienv mingh taux Yesu aengx daaih. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Naaiv se maeqv njuov nyei gorn-ndoqv, dongh bun mbuo hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan nyei qaqv, se kaux bangc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, dongh daic weic mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo aengx buangh jiex, aengx maaih qangx aengx gorngv gorngv muonc. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv muonc deix taux naaiv Singx Lingh nyei qaqv oc, Tin-Hungh nyei qaqv yiem naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo yiem zuiz nyei ndau wuov buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih, benx meih nyei naamh nyouz. liuz dorh yie mbuo taux gu'nguaaic tin-dorngh, zuov jienv taux Yesu aengx daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv tipv cong-mengh bun yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh muoz jiu-baang doic maiv la'kuqv maaih qangx maeqv njuov nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv zoux taux Yesu aengx daaih oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh orqc, baengh orn nyei oc. O Ziouv Yesu, meih haih kuv fienx mbuox meih, mbuo maiv zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fei gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux hnyouv waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic zuqc maaih ninh goux, ninh oix tengx mbuo zuangx baeqc fingx. Mbuo daaih zoux longx yaac gengh maaih hnoi duqv caux ninh mingh. Dauh dauh oix zuqc nyungc zingx mingh taux haaix ndau, maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei muangx doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Da'faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh maiv muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei muangx doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Da'faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh maiv muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.